Ingat, dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh, dek, ingat, na ureuëng preh i likot. Nyan peureulée keuneuk peugah. Bék tasubée meusiôh-ôh jih inan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thon seungoh hawa lôn geukah. Hana pakai sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka seb troe teuéh keu lagée meuruwa beuteng di teumpat éh. Inoe bab 16 ditamong 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, Teungku Iskandar, tahu benar dia, tahu benar beliau. Sebab lôn saboh letting ngon beliau, saboh lokal, gobnyan ketua lokal. Ha, nyang ketua lokal. Murid paling teladan dalam lokal lôn tuan nyang keu beliau. Murid nyang paling tungang nyang keu lôn. Tanyong bak nyan. Ilôn meunyoe cukôp ôk han seb sigoe. Ratusan kali. Engkeu tapeugah handeuk payah. Meunyoe bak peugah-peugah bak gob. Oh, nyoe dong. Jadi, kebiasaan ibu bapak 16 sampai 17 tahun sudah lôn terjun di bidang dakwah, makanya kon nyoe biasa lôn pakai bahasa Barsela Barat Selatan. Ka lagée nyan, jadi bahasa inoe teuk kadang hana gét jeuet lôn teuk kon, hanya bahasa blah dih. Jadi, enteuk ujoe-ujoe keu muphom-muphom. Dah lah ya. Hanya taulang kaji biôh ibu bapak, taulang kaji biôh. Berhubungan tanyoe nyoe ibu bapak menyambut tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe leubeh dilée bacut ibu tapeugah, yaitu sejarah tentang kelahiran baginda Nabi geutanyoe. Karena ini sudah jarang disampaikan. Pakon? Hom hana tatu'oh. Dak jeuet nyoe ibu bapak bék gadôh sejarah lahé Nabi tanyoe nyoe di dalam pikiran geutanyoe. Nyan mantong. Nah ya. Nyoe ka tamulai ju sabab tanyoe hana treb malam nyoe siat mantong. Geupeugah di dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan apa yang disampaikan di dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Juga na geukheun di dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam Surujud Dhulam. Kemudian Nurul Mustafa juga demikian. Dari beberapa rujukan nyoe ibu bapak, dari beberapa referensi rujukan yang menerangkan tentang sejarah lahirnya baginda Nabi tanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh menjelaskan bahwa Nabi geutanyoe ibu bapak lahé bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Gampông teumpat lahé Nabi tanyoe Airash. Man na gob peugah Teungku Nabi tanyoe lahir di kota Mekah, itu juga benar. Nyan paih cit. Iji meunurot pertanyaan. Mak, pat lahé Nabi tanyoe, mak? Watée itanyong lé aneuk tanyoe. Jawabannya kota Mekah. Pat peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, ayah? Jawabannya kampung Irash, sebagaimana riwayat yang na dalam kitab Al-Barzanji. Nah, cit kalon lam kitab Al-Barzanji, gampông Irash geukheun. Gampông Irash itu, ibu bapak, berada dalam ruang lingkup tanah haram di kota Mekah. Geuh nyan. Ya, ya. Sama lagée tanyoe jak keudeh u Labuhan Haji. Meurumpok tanyoe ngon-ngon tanyoe di Labuhan Haji, di atau tajak intat aneuk u dayah. Dari pat makcik? Dari pane bang? Dari pat bang? Dari Aceh Besar. Aceh Besar pat? Empung Ruloh. Lagée nyan. Kalian jangan minder kalau keunan kampung tanyoe lagée nyan. Hana peue minder. Nyan keuh nyan nyang ata tanyoe. Bahasa-bahasa tanyoe, gampông-gampông tanyoe. Peue minder nyan? Tinggai peugah dah. Empung Ruloh bang, Ruloh. Enti hanco dak bang? Ureueng hana hanco. Padit ramé nan gampông Darul Aman, tapi nuraka di dalam. Kan banyak begitu. Orang itu tak tergantung kepada nama kampungnya. Kota Mekah, Abu Lahab pat? Jadi, ayo, ayo, ayo. Pat tinggai makcik? Aceh Besar. Aceh Besar pat? Beutegas. Kampung Ruloh. Nyan. Geuh nyan. Dah ya? Lagée nyoe keu ideh, pat lahé Nabi, kota Mekah, peue nan gampông? Gampông Irash. Lagèe nyan jih. Dah, nyoe sigohlom taceurita lahé Nabi, taceurita biuk ilèe seujarah peukawinan mak ngon ayah Nabi biuk jeuet. Bak kon peulaén taceurita laju lahé meukawen gohlom kon gura that deuhi. Ya kan? Na indah rasai. Lahé ka meukawen hom. Kuancu dah ah. Hana cocok pada seorang rasul kita ceritakan yang model demikian. Maka kita cerita dapat menuji. Tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh perkawi. Inoe na nyang lahé-lahé hana meukawen? Hana. Hana. Di gampông lôn hana jih deh. Sama berarti. Hana. Dah, nyoe cerita nyan biuk ilèe. Nyoe biuk untông, cuplikan kecil. Di ketika Abdullah ingin dinikahkan oleh Abdul Muttalib dengan Siti Aminah, mak ibunda Nabi yang mulia. Watèe Abdullah keuneuk geupeukawen lé Abdul Muttalib ngon Siti Aminah, meunyoe geukheun dalam Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam kitab Surujudz Dhulam, ya. Umu Abdullah watèe nyan berusia 18 thôn. Umu Aminah padit? Umu Aminah na padit boh riwayat. Na nyang peugah 10, na nyang peugah 12, na nyang peugah 14, na nyang peugah 15. Toh nyang beutôi Teungku le that, toh nyang beutôi? Bandum beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watèe nyan. Itanyoe meunyoe ka tan ata tanyoe tapatéh ata gob. Geuh nyan jih bèk ata tanyoe hana, ata gob han tadeungoe. Ayo, bandua ju beutôi. Dah nyan. Ayah Nabi watèe keuneuk geupeukawen lé Abdullah deungon ibunda tercinta Rasulullah Siti Aminah yang mulia, itu bak watèe nyan umu ayah Nabi 18 thôn. Nyoe adék-adék lôn nyang ka na umu 18, 20 malam nyoe, walaupun ayah Nabi tanyoe meukawen umu 18 thôn, tanyoe bèk takarat ilèe. Bèk enteuk meudaleh-daleh keu ayah Nabi. Ayah Nabi 18, lôn ka 20, lôn ôh cit Teungku. Bèk ilèe. Saba siat. Ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe dek ureueng Arab. Orang Arab itu besar-besar, tinggi-tinggi. Gandum makanan pokoknya, roti yang mereka konsumsi. 18 thôn ureueng Arab, bebe ayah tanyoe. Itanyoe bu tapajoh breuh, padé. 18 thôn ha. Takarat meukawen, tatakot lahé aneuk bebe induek aki. Maté bak takalon aneuk. Bèk ilèe. Ma umu padit cit kamoe meukawen Teungku? Ah, tunggulah usia kalian itu agak-agak 25, 26, 27. Bèk teupeutrok cit 40. Sanggong tanyoe. Maté plat tanyoe. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuk. Coba bayangkan logika saja sekarang. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuk. Ingat kan? Jinoe lôn bri gambaran. Umu 40 meukawen, lahé aneuk. Umu aneuk 20, tanyoe ka 60. Ma 60 peue lom, kok ka meulapoh-lapoh ha. Ha, ék tamumita lé. Sementara kita seorang ayah diberikan kewajiban oleh Allah untuk menunaikan kewajiban itu terhadap amanah berupa anak-anak yang telah Allah titipkan kepada kita. Tadidik aneuk supaya aneuk nyoe beutoe ngon Tuhan. Ka tanyoe jiôh bah keu aneuk nyan toe ngon Allah. Ka tanyoe hana seumayang, aneuk beuseumayang. Ka tanyoe hana jak beuet, aneuk wajéb tapeujak beuet. Lagèe nyan. Tapi meunyoe ka umu 80, 60, kok hanco that tanyoe. Pajan tadidik aneuk. Maka oleh karena demikian, abang lôn tuan ban bandum, kita seorang ayah berkewajiban nanti dituntut keadilan oleh Allah di akhirat atas amanah yang telah Allah titipkan kepada kita berupa anak-anak sekarang ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Makanya bapak-bapak lôn tuan ban bandum nyang na aneuk sidroe dua. Nyoe nyang na aneuk sidroe dua, intat aneuk bak dayah, bang. Intat aneuk bak sikula. Bak sikula bèk awak nyoe tinggai. Bak dayah bèk awak nyoe peupré. Tanyoe bandua peureulèe. Hana bisa jih bak dayah mandum. Awak sikula hana bisa, soe jeuet keu akper singoh. Soe jeuet keu perawat, soe jeuet keu abit. Meunyoe hana awak sikula, meunyoe sakét-sakét Teungku, soe culok infus Teungku. Gohlom culok ka maté Teungku. Geutanyoe peureulèe bandum. Jak sikula peureulèe, jak beuet peureulèe. Nyan. Maka tanyoe aneuk jak beuet, tanyoe aneuk jak beuet, bèk merasa diri kita lebih baik daripada orang yang sekolah. Demikian juga adik-adik lôn tuan yang kuliah. Kalian jangan merasa lebih baik daripada kami, suatu saat nanti kalian butuh kepada ureueng-ureueng jak beuet. Meunan jih. Jadi, sama-sama membutuhkan. Makanya abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, Aneuk jok sikula. Aneuk tajok bak beuet. Tajok sikula keupeue? Bék ipeungeut gob, bék ipeungeut lé gob. Tajok beuet keupeue? Supaya bék ipeungeut gob. Nyan ban dua peureulée, sabab udeb lam donya nyoe dua. Meunyoe kon tanyoe ipeungeut gob, preh gob tapeungeut. Cit nyang ujong i. Untuk dong bak teungoh kiban, ban dua beuna. Itanyoe jak sikula, mantong manyang tajak sikula. I gob hana iteumé peungeut tanyoe, tapi keumeunyan lam ija kong teungku tapasoe. Tapeungeut, teungku-teungku dayah tapeungeut. Péng-péng aneuk yatim tahambo. Pakon? Manyang sikula hana jak beuet. Kalau jak beuet mantong, hana sikula, itanyoe han tapeungeut gob, itapi gob, ilabo-labo laju tanyoe. Jadi kiban cit cara untuk teubiet dua boh nyoe, sikula beuna, akhirat beuna, beuet beuna. Maka ureuëng nyoe ingin bahagia di dunia dengan ilmu, bahagia di akhirat dengan ilmu. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Lagée nyan. Soe mantong yang ingin bahagia di dunia, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia kedua-duanya itu juga dengan ilmu. Jangan biarkan diri anak kita jahil. Dan bék tapeudiri tanyoe bodoh dalam ibadah. Desya besar. Membiarkan jahil ada pada diri kita, setiap harinya berkekalan kita dengan dosa besar adanya. Makanya ibu-ibu, na aneuk tanyoe intat sikula, bék tuwoe awak nyoe intat beuet. Bék tuwoe awak nyoe intat bak balai-balai pengajian yoh mantong ubit-ubit. Ah, ék intat balai pengajian teungku, si ak-ak péng, si ak-ak péng gu. Jeurama tanyoe teungku. Leh kiban teungku jinoe hana saban lé teungku jameun, teungku jameun hana pakai péng-péng. Jinoe gohlom taintat beuet péng ilée. Pakon teungku, teungku jinoe hana saban lé ngon teungku jameun teungku? Nyoe lôn jaweueb, sakét that até kudeungoe masalah nyoe. Walaupun lôn hana seumeubeuet. Pakon teungku jinoe beda ngon teungku jameun? Karena ureuëng chik aneuk miet jinoe beda ngon ureuëng chik jameun. Tahu kalian? Teungku jinoe meunyoe hana ipeugöt rapat untuk peugöt molot, untuk peugöt kabilah, cayée pesantren. Hana soe, hana soe tem kalon. Tapi kalau teungku jameun jak peurati. Nyoe jak intat aneuk jak bak beuet, kemudian dikalon bubong rumoh teungku ka tireh. Kon inan dipeugöt rapat, pat laén. Ai, rumoh aneuk tanyoe, rumoh beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Nyan inan yum peugah nak, bak lôn 20 boh go. Bak lôn 13 boh go, bak lôn 4 go, bak lôn 5 boh go, lôn 23 go, lôn aku peubloe bubong. Tapi mandum hanjeuet kujok, nyang na cit 50 teuk cok 25 tong teungku. Kemudian lheueh nyan teuk kon, talo bak lôn. Na nyang modern talo bak lôn. Kemudian lôn tukang cut. Kemudian bak lôn kupi, bak lôn bubur kacang ijo. Lagée nyan. Kemudian bak lôn ôn, nyang na cit hana meu-ôn, lôn gondong hana ôn. Oi, gét nyan. Watée meusaho bubong ôn watée nyan kon rumoh teungku dan teupeudak umpung-umpung iték teungku barô bubong oi. Jameun. Jameun. Dilée jameun, jameun, dilée jameun, dilée. Meunyoe akhé-akhé thon lheueh seumeukoh, lheueh seumeukoh, mabök teungku ikalon padé barô. Nyoe biôk jak intat, jih biôk jak intat, nyoe saboh umpang, jih saboh umpang. Peurasa bak teungku, teungku ditamong lam rumoh ka peunoh ngon padé. Kadang-kadang seusak teungku. Ngon ikalon padé. Jameun. Jinoe bék jak intat keu teungku, ata teungku icok. Kon meujahanam dak buet na. Nyoe harab beuteungku jinoe beusaban lagée teungku jameun bak awai lom. Nyoe peuék keu, awak nyoe peuék keu. Kalon keu ikeung geulôn lé awak nyoe. Awak nyoe peuék. Nah, salah meunyoe ikeung keulôn apa peukheun ju. Alon cit kak. Tanyoe biasa dikeung keu gok-gok ikeung keu tanyoe. Allah Tuhan. Nyang lagée nyoe. Nah ya, intat beuet aneuk. Jak intat beuet bak TPA, jak intat beuet bak nyan. Kemudian ita intat kontrol sigoe-goe, bék tapeudiyeu tong lagée lheueh aneuk beudé. Ho ka iplueng, iplueng deh. Pokok ita rupong pon dong. Kutupum, kalau ho laén. Keunong-keunong ha bak bék keudeh. Bék lagée nyan. Iji tanyoe nyoe ibu bapak kon sigoe-goe jak kalon aneuk tanyoe na ibeuet peue hana, kalon, ibeuet hana. Ah, lagée nyan. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Bék sampai tameukawen umu 40. Anco masa depan tanyoe. Tanyoe peureulée. Geuh nyan ji. Oh, teungku, malam nyoe kamoe na nyang 40 di gampông nyoe, teungku, gohlom meukawen nyang kiban nyan hom. Pane urusan ngon lôn manyang. Tapi nyang na peundapat bak lôn malam nyoe, abang lôn nyang kana 40 malam nyoe bang gohlom meukawen, singoh beungoh beudôh éh bèk preh lusa, beudôh éh singoh, nyan ju mita ilèe. Mita ju. Hana péng ku, lakèe meu'ah boh, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Biasa meunyoe ka tuha-tuha biu, hana meuhai that jeuleumèe. Biasa. Hana meuteumé nyang gadih, janda kon na. Habéh dah nyang kana lé. Nampeue cit payek-payek i gampông ah. Nyan jih, hana meuhai dah. Teuk limong manyam, peuet manyam, ka jeuet. Limong manyam, peuet manyam, Teungku, teuk kiban tameukawen manyam tu, teumpat éh tanyoe hana gèt, Teungku. Iji kok masalah teumpat éh jinoe. Keupeue taéh ateueh kaso spring bed sidroe tanyoe? Bah taéh ateueh kaso Palembang, tapi na ngon. Geuh nyan iji. Hei, abang-abang, abang-abang nyoe ingat bang nyang ka ateueh-ateueh 40 bang. Jangan kalian biarkan mati kalian dalam keadaan membujang. Jra awak nyoe singoh. Jra. Meukawen. Nyoe kamoe jinoe nyang ka lheueh meukawen, nyang kana geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua. Nyoe pike ubit na, ubit na, ka dua droe aneuk oh. Nyoe kan mana nyoe? Hana kupeulalé. Donya keumeukiamat oh. Nyoe. Kamoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua nyoe ibu bapak, teukeudi maté kamoe bang. Teukeudi geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat kamoe, lé malaikat Izrail keumbali keupada Allah. Na peue kamoe preh di alam barzakh, yaitu doa daripada anak yang kami tinggalkan ketika kami masih hidup di dunia ini. Tanyoe nyoe nyang gohlom tameukawen maté, soe tapreh? Soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Nyang tameme nangka nyoe ka imeukawen ngon gob. Hana ipeuduli geutanyoe. Makanya abang-abang tuan ban bandum meukawen, meukawen. Meukawenlah kalian. Berkawinlah. Dah lah ya. Awai tanyoe beupeursoalan dasar tanyoe bunoe biuk teubak hana treb lé. Nyang jak lamar Aminah keupada Wahab soe? Nyoe ibu bapak hana pakèk seulangki. Kalau geukheun dalam Surujud Dhulam nyoe hana pakèk seulangki. Soe cit nyang jak lamar Teungku? Langsung beliau yang mulia berdua datang, Abdullah bersama Abdul Muttalib. Adat di Jazirah Arab watèe nyan linto ngon wali jeuet jak lamar ju sidroe. Jak keudroe ju, hana pakèk wali, hana pakèk perantara. Hana pakèk perantara ngon seulangki. Beda ngon tanyoe adat di Aceh. Umum jih tanyoe di Aceh pakèk seulangki. Kalau na sidroe linto langsung jak lamar aneuk tanyoe ju, jak lamar aneuk tanyoe. Sidroe linto jikeuneuk meukawen ngon aneuk tanyoe. Kon lagèe nyan. Nyoe peukara nyang tabu. Meunyoe iteupeue lé ureueng gampông ikheun keu calon linto nyoe. Meupikiran gob. Nyoe pakon linto nyang jak, pakon hana awak laén, peue ka meurasoe peue gohlom. Keunan pikiran gob kuto pikiran, sabab tanyoe cit kuto pikiran. Cit ka lagèe nyan kon awak nyoe tong lôn sama cit. Sama cit. Jadi ka, nyang ka nyan. Jadi di Jazirah Arab nyan ibu bapak bukan perkara yang tabu apabila sidroe linto atau sidroe wali nyang jak lamar sidroe aneuk inong. Bukan perkara yang tabu, bak watèe nyan jinoe hom. Nah ya, kalau tanyoe di Aceh jinoe pakèk seulangki. Tayue jak gob. Nah, nyoe bang jeuet keu seulangki bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk aneuk lôn. Nyoe bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk adék lôn. Nah, lagèe nyan. Teuk jak pakèk seulangki. Man seulangki na pahala Teungku, rayeuk pahala seulangki. Nyoe keu ileumèe tanyoe biôh ibu bapak keu ulang kaji mantong. Nyoe untuk peuseumangat abang-abang lôn tuan nyang pernah jeuet keu seulangki. Abang-abang nyang pernah jeuet keu seulangki bang, bèk bang piôh jeuet keu seulangki. Lanjut. Bèk bang piôh. Kadang ngon pahala jeuet keu seulangki nyoe keu tanyoe tamong syeuruga singoh di akhirat. Man Teungku pernah jeuet keu seulangki, Teungku pernah. Pernah lôn jeuet keu seulangki, kayém na lôn jeuet keu seulangki. Na. Jadi kan pahala seulangki nyoe seubeutôi rayeuk. Nyoe gambaran mantong lôn peugah, gambaran pahala seulangki untuk seumangat seulangki-seulangki nyang kana. Pertama, nyoe pahala seulangki. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya diharamkan oleh Allah untuk bertemu, diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, dengan usahanya, dengan ikhtiariahnya, maka bak watèe nyan haleue dia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagèe nyan haleue lam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureueng yang berhasil mempersatukan dua orang manusia terjalin dalam satu ikatan, yaitu akad nikah bunoe, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah diteubiet dari rumoh. Bang, bang, bang. Mik buto beucok, keu ilôn ko hai tem to, jiôh keudroe. Ijak aju ngin. Lôn oh buto tapi. Ijak keudroe, Ibu. Bapak. Ka biasa lagèe nyoe nyang keu ka buto lom ijak lom, buto lom ijak lom, nyang keu lagèe nyan. Mana nyang keu? Maklum-maklum tong teuk boh. Bék beungéh-beungéh bak awak son, cit salah lôn. Enteuk bék awak nyoe peugah, rugoe tasewa son, mic su hana göt. Bék lagak su mic nyoe. Lôn salah. Hana sengaja jak lé, hana sengaja jak lé lagée nyan. Kadang-kadang bak buet hana sengaja, jeuet karu tanyoe. Kasih deh, Bu. Dah ya. Peue nyoe? Oh, seulangki dah. Ureuëng yang berhasil menyatukan dua orang manusia ini diberikan pahala oleh Allah menurut langkah ditubit dari rumoh. Saboh langkah ditubit dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô, dibi pahala, geubi pahala lé Allah Taala sama dengan 1 tahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Nyan ibadah sithon nyan kon ibadah biasa. Puasa di siang harinya, qiyamul lail di malam harinya. Geuh nyan. Meunyoe na ureuëng di gampông Reuloh nyoe puasa sithon hana piôh-piôh, na seulangké, saboh langkah seulangké tubit dari rumoh sadub ngon pahala ureuëng puasa sithon nyang hana piôh-piôh. Bék ilée, tanyoe inoe na nyang puasa sithon hana piôh-piôh? Pat tacok. Meunyoe lam buleuen Ramadhan mantong, itubôk rata sagoe puasa lé awak nyoe. Ya kan? Jadi dah nyan. Jadi nyoe pahala seulangké. Saboh langkah ditubit dari rumoh sama nilainya dengan 1 tahun ibadah. Oke lah kalau di Reuloh nyoe mantong, oke. Inoe dara barô, inoe linto. Tapi coba, inoe di desa Reuloh, desa Reuloh inoe, desa Reuloh inoe. Oh, peunanyan, linto. Ijantoe, ijantoe deh. Dijantoe deh dara barô, padit boh langkah keudeh. Kan? I kamoe Teungku meunyoe ka jiôh lagée nyan Teungku hana kamoe jak ngon tapak lé Teungku. Ngon moto kamoe jak kiban Teungku. Meunyoe ngon moto cara etong ih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah, 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian ucapan seulangké nyang geubi, nyang ucapan seulangké bak wali dara barô dinilai tasbih di hadapan Allah. Kamoe bak meunasah inoe lheueh seumayang, "Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar." Nyan kamoe kheun. Seulangké kon nyan jikheun. Kiban cit? Kana ureuëng teuka, bang. Kana ureuëng teuka, bang, sama ngon subhanallah bak kamoe bak masjid. Itu pahala seulangké. Maka rayeuk pahala seulangké, kakak. Abang-abang lôn nyang pernah jeuet keu seulangké, bang, bék bang piôh jeuet keu seulangké. Bang karat aju. Hana ipakat peutaba droe. Pokok jih beujeuet keu seulangké. Soe teupeue kadang kon pahala seulangké tanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Meunan jih. Ingat ya, pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala Teungku, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan inan agak brat biôh seulangké. Meunyoe iplueng linto, seulangké geulantoe. Brat. Cuman meunyoe bak lôn rasai hana brat-brat gitu-gitu amat sih kan, kayaknya kan hana na brat-brat that. Om ta iplueng linto, ipeuduek tanyoe, duek ju. Ha, peusah dah. Na payah mita, tinggai duek dong. Ulôn beungéh inong lôn Teungku, meunyoe kumeukawen saboh teuk Teungku. Peugah beugét-gét bak inong tanyoe ibi. Peugah beugét-gét tawoe rumoh, "Mak ai. Nyoe kon hawa lôn, kon galak lôn. Lôn mé sigama roh nyan keunan, kemudian keuneuk acara bunoe, ka iplueng teuma sigama. Daripada malée keuluwarga ipeuduek lôn geulantoe linto, hana kulakée." Lagée nyan, meunyoe lagée nyoe cara takheun jeuet, jeuet ipeugah. Tapi, oh, woe rumoh ipeucampli tanyoe. Teun nyoe sigoe ah. Cit resiko lagée nyan jih. Kenapa jih? Dah ya? Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe Teungku, kiban Teungku peumandum seulangké meuteumé? Han. Ingat ya? Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe seulangké mesti mematuhi dua syarat. Pertama, seulangké watée item jak bak rumoh dara barô hana niet lam até jih, hana niet lam até jih watée nyan untuk mengharapkan péng minyeuk dari keluarga linto. Hana lakée-lakée péng. Hana mengharapkan namanya baik dalam keluarga linto. Tapi kiban cit, memang karena Allah untuk mengikuti sunnatullah. Lagée nyan, péng minyeuk bék lakée. Ma meunyoe ijok kiban Teungku, ijok cok. Meunyoe lakée bék ijok cok. Maka tanyoe keluarga linto watée tayue gob jak kalon aneuk dara gob untuk aneuk tanyoe, nyoe ingat beugét, bék pura-pura tulo. Jok péng. Nyoe péng minyeuk bang, mau tu. Ngon bloe rukok. Bék lé kheun bang, cok ju. Oke nya ji paksa bi oh. Sebab silangkée na kadang-kadang sok nok. Oh, han. Ha dua oh, ha. Han, han, oh, oh. Nyok ni bang. Ya, gini. Kon dah, ya? Nyang paksa, bèk madanyoe keuluwarga linto ban takheun, "Nyoe bang, han, bak bèk." U até jih tu. Menyesai tak anak kucok. Paksa biuk, nyoe bang, cok. Bèk, cok nyoe bang. Bèk, cok ju. Baru tarék nyang laén. Makanya ji, paksa jok. Ji meunyoe jok, jok bèk jok ngon teungke, jok ju oh, keu nyan. Nyoe keu nyoe jok. Ha. Nyan cara jok keu nyan, meujahanam ureueng jok. Nah, ya. Nyang keudua, pahala seulangké nyoe barô meuteumé seulangké bèk sulet. Sabab le seulangké sulet. Kalau na aib bak sidroe linto nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajéb bagi seulangké untuk dibi tée bak wali dara barô, meunyoe hana hareuem. Desya. Toh aib, toh aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Contoh, linto peunyakét supak. Nyang meunyoe peunyakét supak payah peugah. Atau peunyakét kusta. Peunyakét kusta. Peunyakét. Atau nyang keu lhèe peunyakét pungo-pungo alang. Ka muda buleuen ka ilap i. Nyoe wajéb peugah. Bak lôn na sidroe linto bang, akai gèt keureuja uroe malam item. Seutia-seutia that bang, hana jiôh dari inoe bang. Tapi bang kon nyang na biôk watèe muda-muda buleuen oh beugèt-gèt biôk. Item masôk ileue bak ulèe sigamat. Nyan wajéb kheun. Meunyoe hana takheun nyan iteurimong eunteuk lé keuluwarga linto, kawen muda buleuen lam kamai, ceuki inong, maté pre aneuk gob. Zalim kita kepada saudara kita sendiri. Wajéb peugah. Sabab nyan peunyakét rayeuk. Beda ngon peunyakét ubit. Meukurab, nyan bèk kheun. Mudah-mudahan kurab hana payah kheun, nyan peunyakét ubit na. Nyan hana payah kheun. Sabab kurab aji bagah puléh cok seulendé kuto pu ju inan kon. Adé bak aspal siat. Insya Allah teupuléh ah. Jotes. Jotes. Nah, seulendé kuto. Enteuk bèk tapeugah man teuk. Bak lôn linto-linto bang, akai gèt bang, keureuja uroe malam item, kemudian ganteng-ganteng that bang. Tapi bang kurab i bibi nyoe bang. Nyoe hareuem. Desya nyoe. Desya nyoe. Ndak boleh membuka aib saudara kita sendiri. Sabab nyan peunyakét ubit, kon peunyakét rayeuk. Yang wajib tabi tée penyakit yang memang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Supak, pungo, ustaz. Ya, ya. Ya, ya. Ka nyan. Jadi sampailah Abdul Muthalib nyoe u rumoh Wahab. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe tingkat ceurita ju mangat bagah tawoe. Geunyoe Wahab, lôn trok keunoe pertama tujuan lôn, lôn jak saweue gata. Nyang keudua Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi tanyoe, tanyoe sika syedara, tapi lôn ingin beutoe lom tali syedara tanyoe. Maksud gata kiban Abdul Muthalib? Meunoe, ilôn berkeinginan lam baten lôn aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk lôn dan aneuk lôn nyoe meunyoe jeuet bak gata beujeuet keu aneuk gata. Maksud jih, lôn jak lamar Aminah untuk peukawen ngon aneuk lôn Abdullah nyan. Geubeuôt jaroe Wahab ketika itu, "Alhamdulillah ya Allah, Abdul Muthalib, lôn teurimong ngon lapang dada pinanganmu Abdul Muthalib. Meunyoe gata berkeinginan aneuk lôn beujeuet keu meulintée gata, lôn teurimong ngon lapang dada Abdul Muthalib." Alhamdulillah, kheun Abdul Muthalib. Ka jeuet ka, ka beureh ka, peuteuntée woe akad nikah ju, peuteuntée woe intat linto. Sabab hana payah-payah keupala duson inan. Hana payah cocok rekom ilée. Apa rekom, cah hana rekom, ka uan ulai teubiet pada nyan, apa rekom? Nyoe. Ngon peue? Ngon dan itu, ngon dan itu, ngon dan itu. Ka oke, oke, ka beres. Deal, deal. Ka lheueh na saboh keusimpulan, turun. Pulanglah Abdul Muthalib watée nyan, pulang Abdul Muthalib watée nyan. Kon geuwoe u kota Meukah, geupiôh bak saboh gampông teuk inan cit, bak saboh rumoh teuk lam gampông nyan cit, yaitu di rumah saudara daripada Wahab, bernama Wahail. Inan na cit sidroe aneuk inong bernama Halah, sepupu daripada Aminah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. Geuhnyan. Aminah nyan untuk Abdullah. Nyoe geujak lamar teuma nyan sidroe teuk si Halah bunoe. "Assalamualaikum Wahail." "Waalaikumsalam." "Piôh gét?" Peue na ceurita Abdul Muthalib, "Meunoe Wahail, lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar aneuk Abdullah Aminah nyan untuk Abdullah. Alhamdulillah. Wahab ka geuteurimong pinangan lôn dan trok lôn tuan keunoe tujuan lôn sama. Lôn jak lamar teuma aneuk kah sidroe teuk si Halah nyan." Bingong Wahail. "Aminah nyan untuk Abdullah?" "Ma aneuk lôn Abdul Muthalib untuk soe?" Kheun Abdul Muthalib, "Untuk lôn." Ulah mak oi lom ji. Reuncana. Nyoe ibu bapak bèk teubayang tanyoe seolah-olah nèk Nabi geulamar inong lagèe nyan memperturutkan hawa nafsunya, tidak. Nyoe sabab tanyoe kuto pikiran nyoe. Han. Tujuan Abdul Muttalib sigoe meukawen ngon Abdullah watèe nyan kakak ibu, tak ada orang yang ada tujuannya seperti Abdul Muttalib di dunia ini. Hana. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Sigohlom pinangan itu terjadi, Abdul Muttalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Meujak meudagang u Yaman. Di Yaman na sidroe rahib pendeta yang begitu ahli dan mengerti tentang asoe kitab Zabur. Mengerti betul. Jadi, makna tersirat dalam kitab Zabur nyan muphom. Watèe geukalon lé pendeta nyan, Abdul Muttalib teungoh meukat kon, nyoe agak meulaén aneuk nyang meukat nyoe. Akhirnya lheueh meukat Abdul Muttalib, singkat cerita, geupeutoe pendeta nyan bak Abdul Muttalib. "Dari pane neuk?" "Lôn dari kota Mekah, Pak." "Soe nan?" "Abdul Muttalib." "Abdul Muttalib? Jeuet bapak kalon tapak jaroe gata meutuwah?" "Jeuet." Geukalon tapak jaroe, lakèe kalon tapak jaroe. Maka jih abang-abang, adék-adék, kakak-kakak, ileumèe kalon tapak jaroe nyoe kon dari nèk tanyoe mantong, ya. Dari nèk Nabi dilèe cit ka na ileumèe kalon tapak jaroe. Sabab pakon? Pada telapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Maka dalam agama tanyoe adék, di ketika tanyoe bertaaruf ngon sidroe ureueng inong takeuneuk lamar jih jeuet keu tunangan tanyoe, boleh kita menengok sebatas muka dan telapak tangan. Watèe tanyoe keuneuk meukawen ngon sidroe aneuk inong, gohlom masa khitbah, yaitu bertaaruf, memperkenalkan diri dulu. Bagaimana caranya? Boleh tajak kalon jih, tapeurati antara muka ngon tapak jaroe. Hana bisa tapeuriksa ban saboh, ha. Nyoe lôn keuneuk meukawen ngon kah, payah kupeuriksa lé. Nyan, na isa teungoh, dua boh teungoh, nyan, lôn, memang teungoh, nyoe, jaweueb kan, oh, peuriksa ban saboh alam, oh, piôh-piôh ku. Kon ata tanyoe nyan. Kon tajak bloe bola sipak nyan. Ya? Jadi, agama membenarkan menengok ketika itu sebatas muka telapak tangan. Pakon muka jeuet takalon bak ureueng inong? Karena muka sidroe ureueng inong mencerminkan tubuhnya. Bak muka ureueng inong tersimpan rahasia tentang tubuhnya. Meunyoe lagèe nyoe bulèe mata, lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe mana, lagèe nyoe deh, meunyoe beuginoe idong, gumbong, biuk, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyan jih. Nyan bak mata, bak muka. Bak telapak tangan sidroe ureueng inong tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Hemat ngon hana hemat ureueng inong bak tapak jaroe. Kon lagèe nyan jih. Kalau dilèe-dilèe jameun-jameun di daerah kamoe di Labuhan Haji, bak Aceh Selatan idéh. Kalau na sidroe linto keuneuk meukawen ngon sidroe dara barô nyan, sigohlom khitbah, sebelum tunangan, kedua mempelai ini dipertemukan bak saboh rumoh ureueng tuha watèe nyan. Ilôn teuingat that lôn na pernah meurumpok lôn keujadian nyan. Nah, keu nyoe. Blah noe duek linto, blah noe duek dara barô, meurumpok bak saboh rumoh. Nyan ureueng tuha lam rumoh anteuk bak dapu iduek, ilum rot ruweueng pintoe. Geunyoe ilum, geunyoe ilum. Nyoe linto ngon dara barô duek bak rumoh. Lagèe nyan. Nyan dara barô ngon linto hana marit-marit na. Dara barô lalé keu iputa jilbab, nyan iputa keu jilbab. Jiteubiet beuneueng teuh iputa jilbab, ha. Malèe. Di agam pih hana kureueng, boh ceumucot langsung. Sabab nyoe keuh nyoe ileumèe ureueng tuha tanyoe jameun. Sigohlom jak meurumpok lagèe nyan tamong lam bak ceumucot ilèe. Meunyoe ka lheueh boh ceumucot na buet. Nyan meunyoe ka gadôh boh ceumucot beuneueng-beuneueng siliwui tadi. Ya, ya. Inan marit. Mantong malèe. Inong mantong jeungeuk sigoe peutron lé, jeungeuk sigoe peutron lé. Ya, lagèe nyan. Dilèe jameun. Nyan ie kupi dikeue, ie kupi dikeue inan, nyan hana beurani soe jieb. Nyang ikeue linto leupie ju inan, dara barô nyang ikeue, dara barô itèe nan leupie. Pakon hana beurani, malèe, jameun. Meunyoe jinoe tapeulaku lagèe nyoe, wak pu anai peulaku. Bèk ie kupi, mi bokom disueb dua-dua jinan. Jinoe, nisa lé. Maka inan keuduek inan inong blah deh, inong blah noe, agam blah noe. Tanyoe calon linto tatanyong bak inong, "Dek, nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen. Dak jeuet nyoe meukawen nyoe beuseb sigoe lam siumu udeb. Nyoe teukeudi cre beucre maté, bèk malèe keuluwarga di masa akan datang. Meunyoe bak lôn dek ka, ha, ka jeuet lôn keu inong lôn. Cuba ka kalon bak lôn, lôn noe ék jeuet keu lakoe ka." Nyan payah tatanyong, bèk tanyong tong galak sirubèe jih hana meuhawai geutanyoe pih. Eunteuk karu ujong. Kon lagèe nyan teumanyong dilèe. Meunyoe bak lôn ka, ha, ka jeuet keu inong lôn, ka jeuet lôn. Tapi lôn tanyong bak kah, lagèe-lagèe beuntuk lôn noe peue jeuet kah keu lakoe? Jeuet lôn keu lakoe kah? Lôn ureueng susah, lôn ureueng jak meulaôt. Kadang lôn woe eunteuk sibuleuen singoh baru lôn woe sigoe untuk kadang singoh kajak meu'en ngon lagée-lagée awak nyoe jak meu'en-meu'en seupôt kadang meunyoe ngon lôn hana. Iji leubeh gét ceurita pet daripada ceurita mamèh. Jinoe mubalek. Jinoe mubalek. Aneuk-aneuk muda tanyoe jinoe kon ceurita mamèh lé. "Nanti kalau kau nikah sama aku, aku belikan iPhone kau. Aku belikan kau Honda Matic," ikheun ni. Padahai jih HP tek-tek ai pakai. Geulanteue. Janji manis ka ujong. Ji, bak pat keureuja bang, bang bak kantô PLN. Padahai tukang tampôh brôh. Ji bèk lagèe nyan tanyoe. Tanyoe beudil ngon ata tanyoe. Lôn awak meu. Jaroe gasa. Tapak gaki ancu. Katong geulohan. Tinggai bèk meusebab-sebab. Ilôn ureueng keureuja. Dan lôn keureuja meuteukeu lôn meukawen ngon kah, kah untuk kupeususah, kah untuk kupeuseunang aneuk-aneuk tanyoe di masa yang akan datang. Saya tak ingin anak-anak kita terlantar bagaimana saya terlantar. Nyan, mam nyoe keu kau, nyan keu han. Nyan lagi, tanyoe beudil, beuril. Hana peue tapeuduek keulipek bajèe beutimang seumeuntara siliweue paneuk siblah. Iji lagèe nyan deh. Itanyoe nyoe kan jangan malu dengan di mana posisi kita berada. Lagèe nyan jih, hana peue peutimang tak embong tanyoe. Hana peue peutimang tak gaya tanyoe. Meunyoe teukeudi jinoe tameungaku bak sidroe ureueng inong keuneuk meukawen, singoh bahagia luar jangkauannya. Tapi kalau jinoe tameungaku, lôn na keudè kupi peuet boh, kemudian rumoh na biu, kemudian na biu, nyang peubloe stiker na. Watèe lheueh meukawen katan peue ikheun? Ok. Ok. Mai tanyoe meunyoe ka ikheun nyan, teutakala teuh jih mangat asoe tanyoe. Kon peuleupeuk u bak kudok takaleueng. Inoe keuh jeuet keu karu. Maka iji kon real dong udép, oh. Jangan sok nok. Gaya ji. Bèk le tak gaya tanyoe. Pakai iPhone balik kamera. iPhone. Mudang padahai. Hei, nya. Ni makanya adik-adik yang muda-muda, adik, ya. Kalau pribadi lôn, dek, kalau pribadi lôn, ya. Kalau pribadi, apabila kalian ada uang 20 juta itu satu-satunya, mungkin kemauan kalian beli iPhone, piôh kemauannya. Gét awak nyoe bloe Honda. Ngon nyan awak nyoe mé inong awak nyoe singoh, kon ngon iPhone na. Ngon iPhone pakai ék. Gaya teungku hana peureulèe meugaya jinoe. Idéh meunyoe tameugaya singoh bak inong tanyoe. Watèe ka jeuet keu inong tanyoe, inan keuh singoh. Ngon ka kalon ka lakoe ka ho, nyoe ka kalon lakoe ho, nyoe ka nyoe lakoe ka. Saban ngon lakoe gob peuhan. Ka kalon, ka kalon, ka kalon, ka kalon. Lagèe nyan iji. Tanyoe beumeuagama kon iji bèk watèe lagèe daru canggang. Yôh hana dôk lam blang jih keuraja. Bèk lagèe nyan iji. Aki cit, meunyoe deungoe teungoh jinoe lagèe biasa aju. Kemudian lheueh nyan, singoh baru tajalan, tajalani, jalani, jalani. Meunyoe mewah mangat tanyoe mewah ngon ureueng nyang haleue lam pandangan Allah untuk tanyoe. Dah, nyoe inoe nyoe jameun teumanyong nyan. Meunyoe bak lôn ka jeuet lôn keu inong kah. Keu lakoe keu inong kah, keu inong lôn. Cuman lôn tanyong bak kah jinoe. Lôn noe peue jeuet keu lakoe kah? Inong ka ijeungeuk biuk ah. Lagèe nyan. Iseungab mantong inong. Nyan meunyoe ka iseungab inong watèe tatanyong di bidang nyan, nyan beutanda oh. Ureueng inong hana iteujeuet ipeugah oh, malèe. Inoe keuh teubiet kaedah as-sukutu tadullu ala ridha. Diamnya seorang perempuan itu menandakan oh. Itanyoe beumuphom agam, bèk tapaksa. Maka itanyoe agam beuna jak beuet. Mangat muphom. Bèk enteuk bani iem lagèe nyan ka seuôt tangkurak kah. Ka hék takuteumanyong maka. Ka lagèe patong, meunyoe han ka peugah han. Meuga peugah kuat woe, padahai jih oh. Hai deungoe haba nyoe gata ka hana jadeh. Engkai tanyoe agama, bèk ak cit ngon nyan. Muphom cit. Dah. Nyak kalon lagèe nyan. Boleh kita menengok telapak tangan, ciko kalon tapak jaroe kai lé kon belaén kon, ulôn meukawen teungoh gura cit buet teungoh menyesai malu teungoh. Ha, nyan kon. Ha. Meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh teungoh nyoe, lewat keunoe, nyan hana peukarat. Royal jih ngon peulaén. COD si Aat u rumoh. Meukarat nyoe. Mungkin abang-abang lôn pernah mengalami hal yang demikian, bang. Bila tateumé ureueng inong lagèe nyoe, bang, kan, selera rayeuk. Hana dikalon kiban keuadaan lakoe mita péng. Hana dikalon kiban susah lakoe watèe dimumita. Selera rayeuk. Na péng sijuta, 2 juta abéh. Su-uem péng lam jaroe. Su-uem péng lam jaroe, ha. Itanyoe kon hanjeuet tamumita cit keu inong. Tamumita cit untuk tapeuabéh. Tapi kon setidak jih dipeuingat, sebab tanyoe lakoe nyoe hana sabe sehat. Saboh-saboh masa na watée tanyoe sakét. Di keutika tanyoe sakét, na péng untuk tacok bak jih meuubat bak apotek nyang tinggai-tinggai. Saboh masa tanyoe watée hana keureuja singoh, na pat tameungieng lakée péng meu-25 ribée lakée rukok meusaboh. Nyan maksud jih. Kon nafsu tanyoe bék ipeuhabéh kon. Tameumita cit keu awak nyoe. Lagée nyan. Tapi meunyoe teukeudi sijuta na 2 juta habéh, teudong utang, teupuliek tapak gaki tanyoe bang, yakin keu awak nyoe. Betapa banyak perceraian terjadi itu karena uang. Betapa banyak keluarga hancur yang menjadi korban anak-anak karena inong hana carông jaga péng. Maka itu kena nyang kana na makayong dua ada jadi lain kana na macam mak, oh, hancur dah kau, hancur dah kau. Maka ikon ureueng tuha tanyoe jameun kakak. Nyoe kalau di Labuan Haji di Aceh Selatan pada umum jih inoe hom aneuk tapi rasa lôn sama aja. Watée keuneuk peukawen aneuk teutap jak bite bak ureueng tuha. Ureueng tuha tanyoe dilée trok bak peuraja ipupok. Bak peuraja inong, peuraja ipupok ah. Pak. Aneuk lôn na ureueng teuka, ék cocok nyan lakoe. Soe nan lakoe agama? Mansur. Nyoe kon Mansur inoe boh. Nan aneuk kah soe? Nur Aini. Mansur Nur Aini. Hana cocok. Pakon? Mansur peuraja limpeun. Nur Aini peuraja kleueng. Walaupun bisa limpeun, meunyoe limpeun meurumpok ngon kleueng, putôh dah limpeun. Makna jih peue? Talo lakoe ngon aneuk kah singoh. Rayeuk desya aneuk kah. Sabe dilawan lakoe. Kreueh ban keue ngon ban likot. Gét nyan. Jadi meunyoe ka beutôi lôn nyang keu lagée nyan, bék jadi ka nyang laén lom. Man soe nyang cocok nan ni, si pulan nan nyang cocok ngon aneuk kah. Ha, si pulan nyang cocok nyan nan ayah ai, hana mungkin ayah ai ngon jih teuma. Pokok nyang saban ngon ayah ai lah. Ha, lagée nyan. Dah ya? Atau na ureueng laén nyang trok eunteuk, nyan na ureueng teuka aneuk lôn bang kiban. Soe nan? Lintua Wadi. Aneuk lôn Wati. Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati, Wadi, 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 Wati. Nyan cocok. Pakon cocok? Wadi peuraja keubeue. Wati peuraja cangguk. Cangguk galak meu'èn lam kubang, keubeue pih meu'èn lam kubang. Tapeukubang-kubang ju awak ai lé, lagée nyan. Maknai sejalan, searah, sejalur. Lagée nyan. Sejalur. Makanya ibu bapak tuan bandum, nyoe iéleumé nyoe seubeutôi jih peunan dilée iéleumé titen, ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi biasa jih ujeuen. Meunan. Trok bak bileueng nan ureueng tuha tanyoe dilée muphom. Nyoe lé dipeusaho nan agam ngon nan inong ngon alif huruf hijaiyah nyoe lé geupeusaho mandum, mandum, mandum 50 geubagi 5. Meunyoe 50 bagi 5 berarti tinggai 5, untuk geupeuhabéh bagi 5 tinggai 5. Meunyoe 5 tinggai nyang kureueng cocok di bidang raseuki. Pakon? Nyoe. Rumoh tirih. Nyoe leubeh 5. Meunyoe leubeh 1 bulan purnama, meunyoe leubeh 2 teulaga di bawah bukit, meunyoe leubeh 3 abée teutukok, meunyoe leubeh 4 keutapang rampak, meunyoe leubeh 5 untuk rumoh tirih. Lagée nyan jih dibagi ya. Ureueng tuha tanyoe dilée. Maka ureueng tuha tanyoe dilée trép-trép meukawen, ka tuha-tuha baru meukawen. Tapi ramé-ramé sigoe meukawen. Trok nam sigoe dihayak ju sigoe u. Nam ju sigoe. Ya kan? Geutinggai nan, nyoe meunyoe teukeudi tacok nan inong, kemudian tatamah ngon nan agam, kemudian tabagi 5, leubeh 1, insya Allah keluarganya akan jaya di masa yang akan datang. Peue meuga? Bulan purnama, bulan purnama selalu terang. Kalau di bidang raseuki, hana peue ragu, peurimat jeuet keu péng. Kon na ureueng lagée nyan? Peurimat jeuet keu péng, lok padé jeuet keu péng. Itanyoe breuh habéh, ijih lok jeuet keu péng. Ya kan? Peue-peue mantong imat. Itanyoe takuh grang pungo untuk jak keumawe. Ijih kon grang pungo, grang lansam ai ku, grang lansam dong. Icok nyan iti kawe. Ika. Peue mantong jeuet keu raseuki. Kon na ureueng gampông nyan lagée nyan? Peue mantong imat jeuet keu raseuki, tanyoe mumang tapike malam. Nyoe peue kumat teungoh bunga jeuet keu raseuki, nyoe peue kukeureuja, bunga teungoh kukeureuja, bunga teungoh kukeureuja. Igab peue imat jeuet keu raseuki. Nyoe bertanda bulan purnama sedang berdiri pada dirinya. Na nyang umpama jih kan meunyoe leubeh 2 lé tagabong-gabong, leubeh 2. Leubeh 2 nyoe peue Teungku? Leubeh 2 nyoe, nyoe tateupeue nyoe supaya na solusi. Leubeh 2 nyoe peue? Teulaga di bawah bukit. Teulaga di bawah bukit, kalau mon di yup gunong, adak musém kung sibuleuen, teutap ie han putôh. Makna jih peue? Walaupun krisis, walaupun corona dilée, nyang rukok mantong bisa ipiep. Raseuki hana putôh habéh meunan. Meunyoe leubeh lé Teungku, meunyoe leubeh lé abée teutukok, abée teutukok nyan na sabe, tapi bana nyan habéh lé. Na lé lom, na habéh lé lom. Raseuki na, bé na habéh-habéh. Péng na, tapi bé na habéh-habéh. Meurumpok 2 juta ka cirit mak ai. Ha kan? Untuk meurumpok nama kan, aneuk ureueng untuk meurumpok nyan ka bak meuseujid, mudah meurumpok nyoe ka rumoh, ka mak tuan. Pokok jih bé na, péng na, raseuki na, tapi hana iduek. Nyoe meunyoe leubeh lé biasa lagée nyan. Ci etong nan awak nyoe, awak inoe awak nyoe. Ha? Cuman nyoe nyang leubeh lé na cara supaya bék ipo. Kiban? Siram ngon ie. Ata ipot lé angén hana habéh. Cara siram ngon ie kiban? Makna jih bantuan orang lain untuk mat péng tanyoe. Lagée nyan cara ie, nyoe hana bisa. Muphom kan? Hana, hana bak bék ie. Meunyoe leubeh peuet bak keutapang rampak, bak keutapang rampak nyoe bang, meunyoe teukeudi saboh musém ijih diteubiet ôn padok donya. Meunyoe watée jaya, luar biasa, ngon péng jitok rukok. Watée meururoh, ranting tinggai. Watée jitron, rukok payah pancung. Nah, dia ureueng-ureueng model lagée nyan. Nyang keulimong, rumoh tireh, rumoh tireh nyoe, nyoe nyang agak meukarat biu. Tu gali lubang, tutup lubang. Na inoe culok keudeh, na ideh culok keunoe, meuteumé raseuki nyoe tueng keudeh, keudeh. Nyang keu nyan dong buet. Ha, tanyoe meuglang, inong meuglang, aneuk-aneuk tanyoe meuglang lagi. Nyan, nyan meunyoe leubeh limong biasa. Tapi tanyoe hana geubi peucaya 100% lagée nyan, tapi peucit nyoe ilmu titen, ilmu kebiasaan yang didapati oleh orang-orang tua kita dulu. Geuh nyan. Nyoe awak nyoe hana meusti patéh masalah nyoe, nyoe kon masalah-masalah kitab-kitab tu bah. Dah ya? Ka nyan. Kalau dapat jaroe nyoe. Si Abdul Muthalib kalau dapat jaroe nyoe. Kalau dapat jaroe Abdul Muthalib, teuseunyum pendeta nyan. Ah, cuba lôn kalon sigoe teuk, jaweueb Abdul Muthalib. Lagée nyan kalon sigoe teuk ibu bapak, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muthalib. Meutuwah that tuboh gata, meutuwah. Akan lahé sidroe nabi akhirul zaman dari keuturunanmu nak. Tapi watée lôn kalon bak nyang keudua kali nyoe masa lahé nabi dari keuturunan gata ka toe that. Nyoe paleng teulat meunyoe kon aneuk gata jeuet keu nabi, paleng teulat cuco gata akan diangkat oleh Allah menjadi seorang penghulu alam, khatamun nabiyyin di akhir masa nanti. Watée ikheun nyoe lé pendeta nyoe, Abdul Muthalib hana lé inong, peue tapreh. Jadi makai meukawen Abdullah ngon Siti Aminah. Abdullah geulakée meukawen watée nyan su meukawen ngon si Halah, seolah-olah tiek tambang Abdullah nyoe supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunyoe kon lahé aneuk lôn jeuet keu nabi, berarti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti pasti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti kon aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti aneuk Abdullah lagée nyan. Meunyoe aneuk Abu Lahab, hana mungkin. Hana mungkin. Lagée nyan kan? Maka meukawen. Akhirnya si Halah pun menerima dan Wahail pun menerima. Ha, pinangan nyoe teurimong. Pajan uroe intat linto geupeusigoe ju ngon Abdullah. Maka sigoe intat linto watée nyan ibu bapak dua linto sigoe jak intat. Ha, lagée nyan. Meunyoe umpama inoe di gampông Reuloh nyoe, gampông Reuloh nyoe kon dua sigoe linto jak intat. Nyang masalah kon dua linto nyan, linto aneuk ngon ayah. Meunyoe keujadian intat linto aneuk ngon ayah inoe di gampông Reuloh, ék seulamat ureueng tuha. Cuba bayang-bayang lé. Keunong teuk na. Na malée na utak. Kon tapeuleueh aneuk tanyoe ilée nyoe ikarat ngon jih sigoe. Na akai. Na malée. Padahai nyoe kon saboh aéb. Ini sudah pernah terjadi di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Nyoe meunyoe keujadian lagée nyoe di gampông tanyoe kakak abang, nyoe kon aéb nyoe. Mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di gampông Reuloh nyoe. Ilôn meunyoe na inoe, meunyoe na acara nyan kutem jak intat linto singoh. Jadi kan, meunyoe na ureueng lagée nyan meukawen gampông tanyoe sigoe linto ayah ngon aneuk, bék kheun, peuék seumangat. Lagée nyan keu pak, pak karat ju pak. Nyoe lheueh apak, pak pakat ngon apak ramé that ureueng meurandô na gampông, ureueng janda-janda ramé that pak, pak ucok saboh-saboh sapo ju. Lagée nyan jih. Hana peue putôh seumangat ureueng tuha. Nyan. Padit ramé janda lam gampông oh. Ureueng na inong bi ramé jih. Gampông nyan tiga ju kon ni. Aman. Dah lah ya. Tahu persoalan dasar. Ka lheueh intat linto ibu bapak, ka lheueh akad nikah, ka lheueh ban bandum, bak watée nyan ibu bapak, ka adat di jazirah Arab, adat di jazirah Arab, nyan watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada 3 uroe. Ka ujeuen nyoe? Ujeuen? Pakon cit ibalot ah? Pakai topi deh. Engko, ayo. Ujeuen bacut, oh, tôp, hana bisa dah. Meuhai nyan ngon YouTube nyoe tu. Ha, cuba lé. Cuba kalon keunoe. Awak nyan pih manteu dah. Dia hantom kalon sapeue pih. Ureueng ma tanyoe. Gok itok kamera pih kalon. Aneuk gampông pula. Beuseumangat geutanyoe biu. Nah, lagèe nyoe. Ulang keunoe lé. Adat di Jazirah Arab watèe nyan linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Hanjeuet leubeh. Maka jih awak Arab, aneuk muda Arab sigohlom meukawen beukana rumoh. Sabab meunumpang di rumoh mak tuan nyang jeuet lhèe uroe, meunyoe han malèe, musti teubiet. Beda ngon tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh dek kon lhèe uroe rumoh tuan. Meucuco. Slow tanyoe. Hana meupikiran sapeue pih. Ih, tuan tanyoe ka ilap bak tanyoe. Sipak di talam ilikot, pura-pura tulo tanyoe lam kama. Sipak ju. Meusitapak han kugeusé rumoh. Hana utak meuleunte. Kadang-kadang ipancing lé yah tuan tanyoe bak inong, kana tanoh lakoe kah, ka jeuet peudong ju, apat tanoh. Alah até lakoe dak na tanoh, ayo kuat peudong kupreh nyoe maté awak nyoe ka geude. Jahanam na, gitu. Nyoe adik-adik, awak nyoe nyang tinggai-tinggai rumoh tuan, pura-pura hana teudeungoe lé siat boh. Lôn nak seumarit ngon tuan awak nyoe siat. Ibu bapak, awak nyoe deungoe asoe hati kamoe meulintée awak nyoe nyang mantong tinggai di rumoh ibu bapak. Lôn sebagai perwakilan. Kamoe nyang tinggai di rumoh bapak ibu sampai jinoe nyang kakak ibu abang, kon han kamoe tron. Kamoe sadar kamoe inan ureuëng meunumpang. Kamoe teupeue kamoe inan ureuëng peusadeue untông bak awak nyoe. Kon han kamoe minah, kon han kamoe mé aneuëk ngon cucoe awak nyoe ho laén. Tapi raseuki kamoe gohlom meumihak bak kamoe. Teukeudi kana raseuki kamoe teubiet singoh. Meunyoe jinoe kamoe peuteubiet aneuëk ngon cucoe awak nyoe payah kamoe peuéh ideh dua malam, ideh sibuleuen, ideh sibuleuen bak syedara. Maka kamoe hana trok até. Jadi lah kareuna lagée nyan kakak ibu, ya dang-dang kamoe na raseuki, dang-dang kamoe na raseuki, peuidin kamoe éh tinggai di rumoh bapak ibu meunumpang na meusiton dua thon teuk. Meusiploh 20 thon teuk. Maka inai lé bék iteubiet-teubiet kamoe. Ilôn Teungku kon peulaén kuyue teubiet meulintée lôn Teungku. Oh, beuo. Beuo sampoe. Keureuja maté mak nyang idéh. Malam meujaga lalée meu'en seulot. Uroe éh, beudôh éh pajoh bu. Le pajoh bu éh lam. Muka ka buntok ka lagée muka rimuang di teumpat éh Teungku. Pimpes aneuëk lôn tukang bloe Teungku. Susu aneuëk jih lôn tukang mita Teungku, hana ipeuduli. Meunyoe model nyan meulintée lôn jeuet lôn yue tron Teungku, hanjeuet. Hanjeuet. Meunyoe bak posisi jih bunoe bék. Kiban cit Teungku ka buntok, bah buntok inan. Pancéng-pancéng dong jeuet. Ka poh 3 hana ibeudôh lom, poh 3 seupôt. Geutok pintoe kama. Beudôh aju, mata uroe ka rhot. Nyoe kamoe meujak u blang mandum. Nyoe maté hana soe kalon inan. Dah ya. Nyang kakak-kakak, nyang tuan-tuan, pura-pura hana teudeungoe lé boh lôn seumarit ngon meulintée awak nyoe lé. Nyoe adik-adik lôn tuan, abang-abang nasi boh nyoe adik-adik lôn lé. Adik-adik, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di, nyoe malam nyoe lôn asi, lôn rumoh tuan cit. Lôn mantong rumoh tuan cit. Ingat nyoe, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di beusadar bahwa tanyoe ureuëng meunumpang inan. Ureuëng meunumpang oh beuna, tak. Miki. Miki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Tulông. Bék payah yue, tulông. Ilôn tuan lôn hantom yue lôn Teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe yue tanyoe jak u blang peuék ateueng mulungkée mi hana tom yue tanyoe. Tapi peucit tanyoe beumuphom. Jak ju blang hai lé, peuék-peuék ie lé sigoe u. Hana kutu'oh peuék ie Teungku, japok-japok dalam blang ah. Japok-japok pih hana kutu'oh Teungku, gulé-gulé dah nan. Asai ka masak umong. Meunan jih, lôn hana bisa lôn jak u kantô, lôn jak u kantô Teungku, lôn hana bisa lôn jak bantu tuan lôn jak u kantô. Oke, peugah bak inong tanyoe. Neuk, dek, ka peugah bak yah padit ongkoh seumula. 400 bang, nyoe pèng 800 ka peugah bak yah, bèk yah seumula. Atau bèk mak seumula, inoe agam peue inong seumula? Inong keujahan acu dah keunoe. Peudie ma inong seumula. Hana teusuak kiing awak nyoe. Nyoe woe seumula magun, magun soe? Umak. Trok até awak nyoe. Spesial that Aceh Selatan ni. Inong buet bijéh dong. Buet bijéh. Nyang peuduek inan. Nyang tinggai tabu-tabu nyan urusan kamoe nyan. Urusan tanoh kamoe, nyoe teun kamoe. Kamoe woe eunteuk bu ka masak. Tapi meunyoe inong, kon hom keu, baki meunurot-nurot awak nyoe ka ju ka. Oh, beukheueh-kheueh banténg awak inong ah. Nah, tulông mak tuan tanyoe, jeuet cit, inong-inong keudeh. Peugah mak tuan tanyoe, peugah bak inong tanyoe. Kajok péng bak mak, oh, nyoe kajok péng bak mak, kayue tupah, kayue pah, upah ureueng laén teumula, bèk mak teumula, ka kalon mak ka ha, mak kalon mak ah. Na tupat lé dong, ka baliang. Untuk meunyoe karak teumula hai taéh rumoh sakét siat, kajok péng nyoe mak kayue pula bak gob laén. Mak bak duek-duek na rumoh. Lagèe nyan. Oh lheueh tajok péng ai, cok lé mak tuan tanyoe, jak pula keudroe, nyan keutikot droe, kalon dong, harak, hayak ju hayak, meunan lagèe nyan tanyoe. Engka sakét inong keutakheun. Nyan jih, peususah nyoe. Pakon jih péng nyoe. Meunan kan nyoe. Nah, nyoe, meulintèe lagèe nyan. Nyang keudua, nyang keudua. Nyoe ingat dek, nyoe ingat beugèt dek, ingat beugèt. Tanyoe meulintèe nyoe dek, seumasam apapun nyoe tanyoe piep rukok, apa nyoe tanyoe piep rukok. Seumasam apapun tanyoe rukok tuan bèk mat. Bèk tak meukeurajeuen inan. Nyoe kadang na siteungoh meulintèe, siteungoh meulintèe. Lheueh keunong asam keueung lam kama putôh rukok. Itu jeuet teubiet u luwa jak meugotong royong bak gudang garam dua ni. La ilaha illallah. Itu jeuet keu nasi bak na yah masam tak. La ilaha illallah. Kan peuleupeuk u nyang paih bak kuduk sekali. Ndak malu kalian. Ndak malèe tau. Nyang keulhèe. Nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Nyoe ingat nyoe. Beda ngon kamoe nyang kamoe tonton nyoe. Nyoe awak nyoe. Nyang 2 buleuen, 3 buleuen baru woe rumoh tuan, kalian meusti sadar. Awak nyoe dipeutimang lé tuan awak nyoe beda ngon meulintèe-meulintèe awai. Trok bak tumon bu beda keu awak nyoe. Meunyoe na udeueng peue nan nyan, udeueng lobster lhèe neuk bak dapu nyang bibit sapai ban lhèe neuk lam talam u putai pasai tuan nyoe. Yah tuan tanyoe sambai u likot. Ramah-ramah keu bu ngon sambai u. Keu lé yah tuan tanyoe bak mak tuan tanyoe, "Anak kah tinggai udeueng nyoe biuk." Ngon nyan jipajoh ilèe lam kawan nyan. Yah tuan nyoe lheueh hana keunong nyan, keunong dot lom. Kamoe saba, kamoe agam, kiban kamoe peugah. Ada peutimang ureueng malèe tanyoe, pajoh ngon nyai lé. Ramah-ramah keu ngon sambai u. Ada yang lebih ironisnya tu. Kadang-kadang mak tuan tanyoe nyoe hana geupajoh bu ilèe. Pakon? Geupreh talam tanyoe jipeutron lé inong tanyoe dari lam kama. Na apa hana? Ha, oh na kon? Na kon? Nyoe kon haba sulet lôn peugah. Iwoe adék inong tanyoe sikula. "Assalamualaikum, mak." "Kumsalam, mak." "Bu, mak, deuk adak lôn, mak." "Oh, deuk lôn, mak." "Bu, mak, pajoh bu, mak." Keu lé mak tuan tanyoe. Kapreh lé siat. Na mak boh udeueng rayeuk bunoe lam talam bang kah. Ha, udeueng lobster lhèe boh. Ayah-ayah. Hana habéh bang kah pajoh enteuk nyoe teungoh pajoh bu siat teuh ka ipeutron lé kak kah. Teuh pajoh bu sama-sama, kadang na leubeh pajoh bu sama-sama. Mak gohlom cit. Saban lagèe kah? Yah kah kon jih cit preh. Yah mak kata mi. Main tumpang ka tu. Ingat dek, ingat dek, boh. Ingat dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh ha dek, ingat, na ureueng preh i likot. Nyan preh lé peugah. Bèk tasubé meusiôh-ôh jih nan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thon seungoh hawa lôn geukah. Hana pakèk sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka sép troe teuéh keu lagèe meuruwa beuténg di teumpat éh. Inong tanyoe icok talam dipeuteubiet, watèe ipeuteubiet keunong pintoe biôh ting ikheun su talam. Ikheun lé mak tuan tanyoe i likot bak aneuk, "Ka aneuk kacok ju pingan ka ipeutron lé kak." Nyoe. Meunan dipeuduek ban dibuka kulét tinggai. Peue nyang musti ikheun watèe nyan bak aneuk nyan? Watèe ikalon bak yah tuan, yah tuan ikalon ho laén, ikalon keu watèe. Peue nyang musti ikheun bak aneuk nyang teungoh ipreh mak pingan nyan? Paleng nyang bisa ikheun kot, "Hana lé droeneuh. Oh, lot bangkah kira udeueng nyan." Ya raya mak boh abéh neuh. Lam até ureueng chik nyoe cit kana, lam até tuan nyoe kana. Lagèe naga seumajoh bangga. Kana. Maka bèk jih, tanyoe kan, tanyoe ban tawoe rumoh mak tuan tanyoe, dek, nyoe ingat, dek, ingat. Sigohlom tawoe rumoh mak tuan tanyoe, tapajoh bui rumoh ilèe biôh. Bèk tajamak takhir idéh. Nyoe keu ileumèe awak nyoe bèk malèe linto laén kareuna awak nyoe. Geunyai jih. Meunyoe na tumon bu nyang agak meulaén lhèe krèk, lam nyan cok sikrèk. Meunyoe na dua krèk teungku kiban, cok sikrèk. Cit sikrèk teungku kiban, bèk cok cukéh-cukéh dong. Cit lagèe nyan jih adat di tanyoe barô-barô. Dan nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk awak nyoe boh nyoe lam tumon bu meulintèe barô kuah cu, kuah cu. Nyang pantang, turiek nyoe kuah cu. Nyang meu'en pip ah. Na inoe ah. Oh, nyang keu. Nyan gulèe kuah nyang paleng pantang taboh dalam talam meulintèe barô nyang keu nyan. Sabab anteuk kan hana ipajoh lé meulintèe tanyoe, weueh até tanyoe. Ban tapeuék watèe peunoh ipeutron lé inong jih pih peunoh, ban tabuka, ai, neuk hana ipajoh lé lakoe kah. Mak tukang tunda u, mak tukang tak cu. Darah mak kah, peue hana lôt lakoe kah, kuah mak tagut. Kon hana lôt, kon hana ék, han teujeuet kamoe pih. Ijeuet rayeuk sui. Gulubung ikheun sui sigoe. Sabab iji cu nyan na nyang tungang iji. Sigoe pim hai patéh peta balek arah ilèe. Balek gagang blah nyoe, barô boh ikheun sigoe, barô balek lom gulubuk sigoe. Kon hana kamoe pajoh, hana teujeuet kamoe piep. Ya nyan. Bèk awak nyoe boh teuma bu nyan. Ma meunyoe meulintèe lôn nyang 5 thon ka 8 thon teungku kiban, meunyoe 5 thon ka 8 thon peue kuah cu, aneuk batèe jeuet taruboh. Ih, kamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Katanya jeulaih-jeulaih tapeugah. Nyan jih, nyoe keubiasaan nyoe, nyoe awak nyoe muda-muda ka na meulintèe kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Nyan, nyan. Ijeuem pih trép that mak ija. Gata ku ka sakét ya. Jadi ke? Nyoe poh sa ada piôh tu. Ék awak nyoe? Hana ék ilôn. Nyoe kui poh sa. Beungoh bunoe dari gampông keunoe. Dari istirahat lam. Siat teuk, siat teuk. Nyoe siat teuk. Lahé Nabi woe tanyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom, kiban lahé. Baru lé meukawen. Dah, woe bak sot. Setelah 3 hari Abdullah tinggai di rumah Abdul Muttalib, beliau membawa pulang Aminah ke kampung Iras, ke rumah telah disediakan oleh Abdullah, oleh Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib geupuwoe halah watèe nyan dari rumah Wahail keunan u kota Mekah ke rumah tua beliau. Abdullah cit ka na rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib. Nan, trok keunan. Ka. Watèe ka geupuwoe lé Abdul Muttalib nyoe keu ibu bapak, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Yo, watèe ka geupuwoe, ka geupuwoe Abdullah lé Abdullah Siti Aminah, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe geukheun dalam kitab Nurul Mustafa meunan. Bak malam Jumat di buleuen Rajab nyan keuh mula pertama Nabi Muhammad berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan ibu bapak, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Toh kelebihan Nabi nyan salah saboh geupeudeuh lé Allah Taala malam Jumat sampai uroe nyan. Lam kitab Al-Barzanji na dikheun, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bifasihil alsunil arabiyyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah haba bahasa Arab watèe nyan. Leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab, kaméng bahasa Arab. Ma peugah haba bahasa Arab. Dari malam Jumat sampai siang, sampai uroe Jumat nyan. Ma ureueng Arab hana geuteupeue nungku unta marit basa, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit basa Arab. Sama lagèe tanyoe, bang. Imarit leumo tanyoe basa Aceh tadong nan. Lagèe nyoe keu di Arab ini. Dah jak intat eumpeuen bak uwu leumo. Le takoh teulat biôk ka poh seungoh sa dak intat. Ka meutangah-tangah leumo deuk lam uwu. Nyan trok bak pintoe uwu taseumpom ju inan. Lagèe nyan taseumpom ijeungeuk ju lé leumo agam rot pintoe uwu. Teulat dak uroe nyoe, bang? Tadong inan. Seulop han tateumé cok. Ha kan? Ayo. Ayo, nyan jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih abang bapak, nyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, kalaulah seandainya hana jipeuweueh até Nabi Adam lé saboh leumo nyoe watée nyan, sungguh sampai sekarang binatang bisa berbicara. Layaknya manusia berbicara. Meunurot pat tinggai. Kaméng jeuet marit, bui jeuet marit, meunyoe tinggai lam Bu Haji basa jamé. Bui-bui basa jamé. Koma payang ikut ni. Meunyoe tinggai inoe di Reuloh basa Aceh. Ma meunyoe bui basa Aceh, seulamat tanyoe. Tanyoe taduek bak binéh blang. Igok seumayang Jumaat. Na tajak? Nyoe tatarek ju rukok, nyoe tatarek ju rukok, tatarek. Lewat bui. Ngon aneuk ih. Ikalon di tanyoe. Hana bang jak Jumaat, bang. Hana seulamat tanyoe. Tanyoe teungoh takurong-kurong manok luk, luk, luk. Di cit na manok nyang han item luk lam umpung, cit na jih. Duduk, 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 iding keulik. Duduk, duduk, duduk. Teungoh tapulop-pulop, azan bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe mantong lup, lup, lup. Allah, tanyoe lup, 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 lup. Nyan kon manok nyang tapulop ikheun geutanyoe. Manok nyang ka i dalam ijeungeuek ramé-ramé. Ka seumayang ilée nyan ka pulop lom. Ma meunyoe nyan ikheun lé manok bak tanyoe tapeudiyeu udeb trok teungoh beungoh, ha. Ka ngon umpung tatot malam nyan. Nyoe keuh dilée meukarat watée gohlom dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe ibu bapak bisa marit mandum. Taceurita nyan biôh. Bék li. Ceurita. Nyoe ni tada usah tali ka telat. Aku ka tapeutaba. Ceurita je biôh. Watée geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe, watée geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi, alah bék lé ceurita nyan tu. Panyang nak ceurita nyan tu. Oh. Tak ada kata wo. Ceurita laén nanti tengok. Insya-Allah. Dah ya? Jadi ka. Jadi pajan lom mak binatang nyoe carông marit nyang keu bak watée malam berpindahnya nur Nabi dari Siti Aminah ke, dari Abdullah kepada Siti Aminah. Maknanya marit. Demi Tuhan, demi Tuhan yang menguasai Ka'bah, bahwa Nabi Muhammad sekarang sudah berada dalam kandungan, menjadi rahmatan lil alamin, menjadi lampu penerang bagi umat nantinya. Nyoe marit-marit unta ngon leumo, leumo ngon unta, marit watée nyan ngon basa Arab. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, usia Aminah mengandung 2 bulan, bak watée nyan meninggai Abdullah. Yatim Nabi lam kandung umu 2 buleuen. Maka nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum kakak. Hana peuseudeh tanyoe meuninggai lakoe watée Nabi, watée peue nyan, watée tanyoe aneuk dalam kandung. Sebab Nabi pernah mengalami hal yang demikian. Cuman beda mak Nabi ngon tanyoe, nyan tong beda. Mak Nabi walaupun meuninggai Abdullah geuhiasi watée nyan deungon keuseunangan ataukah deungon keumangat batin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dijaga. Walaupun Aminah sedih, namun Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Cara jih kiban? Dijantoe, dijaga Nabi Aminah watée nyan, di, peue nyan jih, dikunjungi oleh para bidadari, dikunjungi oleh para nabi-nabi. Ha, lagée nyan. Ilôn Teungku pakon cit hana dikunjungi lewat nyan Teungku? Beda tanyoe ngon Aminah. Pakon beda Teungku lôn keu inong cit? Aminah soe lam kandong. Itanyoe soe? Aminah lam kandong gobnyan rahmatan lil alamin. Itanyoe kadang cit pancuri tujoh. Pada tu'oh tanyoe mah. Nyang keu kon malaikat trok, burông ikrik likot moh. Ikheun lé burông. Iji kon, iji lagée nyoe, lagée nyoe kak ibu. Beusadar droe pat posisi tanyoe. Jangan menuntut lebih. Menuntut lebih. Aminah hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah watée meungandong hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah nyang lam kandong nyan adalah seorang pria yang lemah lembut, budi pekertinya yang baik. Kan? Rasul akhir zaman. Itanyoe pakon sakét bak ieng, sakét bak pruet, sakét inoe. Kadang cit Ronaldo i dalam ah. Teungoh imeurunoe meu'en bola kadang. Ada tu'oh dah. Tarik lé pusat mak sigogo. Mutu-mutu mak lagée nyan. Soe i dalam, iji, lagée nyoe kakak, lagée nyoe kakak, ayo, itanyoe nyoe kan terimalah apa adanya, lagée nyan. Jangan banyak protes, bèk lé taprotes. Teurimong peue na. Oh, lôn Teungku kan geujok lé Allah Taala inong mandum aneuk lôn Teungku. Hana masalah inong. Ilôn agam peureulée Teungku, beutôi nyang peureulée tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bék protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Nyan jih. Iji lagée nyoe ka, abang. Peue nyang geujok teurimong, useuha teumpeue jeuet. Ilôn peureulée that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe ka inong mandum, ya Allah, jra that lam blang sidroe droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam rayeuk jih na pat soe bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bék beungéh-beungéh tanyoe seolah-olah jih kan, inong jih. Bék lagée nyan. Hana reuntang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta abéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupak keulupuk lahé. Jih teurimong peue nyang na. Teurimong peue nyang na jih. Ai inong mandum aneuk kah hai peugah kon. Inong mandum, inong geuh. Hana agam meusidroe, nyan hana sambong singoh ha. Bak bék na agam, ilôn nyang pokok ya asai ureuëng lahé nyang bék aneuk batée, peue inong jeuet. Lagée nyan jih. Jaweueb lagée nyan ju. Ilôn nyang bék aneuk batée asai aneuk ureuëng inong pih jeuet. Hai. Bék awak nyoe pike bang aneuk agam nyoe seutia that. Nyoe teungab ilée, kupeuseumangat awak ureuëng nyang ramé aneuk inong. Kalian mesti sadar nyang ramai anak perempuan. Teumpat tameungadu hai u inong bak inong. Aneuk nyang item jaga ureuëng chik watée sakét aneuk inong. Aneuk nyang seutia sabe jak saweue ureuëng chik aneuk inong. Maka jangan peudah peubangga aneuk tanyoe agam. Nyoe lagée-lagée tanyoe jinoe bang pat igoe siton nyang na tawoe bak mak dan tak saweue mak tanyoe, dan tak meukawen. Nyoe jujur-jujur ju malam nyoe. Lagée-lagée na droe ju. Yue jak bloe ubat lé mak tanyoe, kajak bloe ubat siat bak Zainal Abidin siat, kajak antri siat. Alamak, oh, ya nam teumé. Ét na seutia tanyoe agam? Hana. Maka berbahagialah kalian yang mempunyai anak perempuan banyak. Le ho awak nyoe meungadu singoh. Ha, ha, ha. Nyoe nyang ramé-ramé aneuk agam seungab-seungab dong boh. Peulaén dong teungoh kupeuseumangat awak nyoe. Untuk teungoh kupeulot leuek bék awak nyoe tik mi. Ha, untuk seumangat awak nyoe ilée. Tapi itulah kenyataannya. Aneuk nyang paleng seutia nyoe aneuk inong. Ujoe kalon. Tanyoe sebagai bukti jinoe bang. Padit goe na teuingat tanyoe keu mak tanyoe jinoe. Padit goe na taseubut nan mak tanyoe jinoe. Tapi aneuk inong, ujoe kalon bak lakoe item mupake ngon lakoe meunyoe hai dewo. Woe mamak. Inong nyoe ujoe kalon. Nah, item mamak inong nyoe gohlom pri lom. Mak do teuh peulahi lom nyan pri. Woe. Nyoe hana tinggai tanyoe inoe. Woe lôn. I kamoe agam daripada tinggai gak usah meutok kamoe ju. Nampeue di rumoh di inan, peuduek bu keudroe, dumpeue keudroe. Nah, ya. Nah, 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 ya. Betapa banyak suami kalian yang mengajak kalian pulang kepada ibunya. Cuba perhati. Padit na ramé, "Dek, thon nyoe tawoe rumoh mak keudeh u Singkil. Dek, kiban keuadaan mak lôn, kadang mak tanyoe kadang di Singkil." Padit goe lam sithon na itanyong lé lakoe tanyoe teuntang mak jih watée nyan. Ujoe peurati. Nyang keu nyan aneuk agam. Ma peue susah that. Hana aneuk agam bak bèe. Asai na aneuk inong. Aneuk inong meunyoe na lhèe droe, nyoe ingat boh, nyang na aneuk agam untuk peuseumangat awak aneuk inong. Nyoe bèk cok katé tu. Dalam mak u agam mandum lahé peugah itu pun. Nyoe bèk. Seubeutôi aneuk agam nyan kon. Tapi han kupeugah ilèe, nanti aneuk seumangat lé awak nyoe. Ha, geuh nyan. Oh, peureulèe aneuk agam, ha. Aneuk agam, ha, singoh takheun. Watèe-watèe hana awak nyoe. Seumangat awak nyoe. Ha, ya. Meunyoe na aneuk inong lam rumoh lhèe droe, setiap harinya diturunkan oleh Allah tujuh orang malaikat rahmat ke rumah itu apabila anak perempuan itu dijaga. Na aneuk agam limong droe rumoh tanyoe tajaga, na droe malaikat? Han, malaikat maut na. Inong keu leubeh aneuk inong. Leubeh aneuk inong. Dah tahu maksud lé, tahu maksud lé. Tahu maksud. Dah ya. Jadi, ketika usia 1 bulan kandungan Aminah, pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji, watèe nyan terangkat haid lôn, geupeugah hana lé haid lôn, hana teupeue lôn teungoh lôn meungandong. Lôn teupeue sabab biasa mantong. Hana pucat, hana jih, hana nyoe. Tapi pada suatu ketika sampai seorang nabi kepadaku, yaitu Nabi Adam alaihissalam. "Assalamualaiki ya Aminah." Seolah lam lumpo watèe nyan seolah-olah na lam jaga lom. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." Tatusoe lôn Aminah, hana, lôn nyoe Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah. Lôn Adam Aminah. Teukeujot, oh, Nek Dam. Nek Dam keu. Kon nek tanyoe. Lôn nyoe Aminah, Adam, membawa kabar gembira kepadamu perintah daripada Allah. Nyang na gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah, boh nan aneuk gata nyan Muhammad. Pakon? Karena dia akan dipuji seluruh makhluk alam ini. Lagée nyan. Alhamdulillah, kheun lé Aminah. Malam singoh tron Nabi Cis. Nabi Cis atau aneuk Nabi Adam nyang lahé hana inong. Gobnyan hana inong lahé. Awak abang-abang, akak-akak gobnyan ka meukawen ngon bang, bang meukawen ngon akak, akak meukawen ngon bang, gobnyan sidroe lahé. Meungupeue meukawen. Jadi Nabi Cis itulah penyambung tongkat estafet daripada Nabi Adam alaihissalam. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Cis juga demikian memberitahukan kepada Aminah. Lheueh nyan tron Nabi Idris, lheueh nyan tron Nabi Nuh, lheueh nyan tron Nabi Ibrahim, lheueh nyan tron Nabi Ismail, oh lheueh nyan tron Nabi Musa, oh lheueh nyan tron Nabi Isa alaihissalam dan lain sebagainya. Kemudian bak buleuen sikureueng nyan tron Nabi Isa alaihissalam, inang keu ibu bapak detik terakhir, yaitu Aminah ingin melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubi tée lé Jibril, "Aminah, malam nyoe gata tameusalin Aminah. Na susah gata Aminah?" "Hana Jibril." "Meunyoe susah gata Aminah, tabaca doa nyoe." Peue doa geuyue baca? "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyoe doa nyoe keuh nyang jipakèk-pakèk lé ureueng inong watèe keuneuk meulahé supaya bèk susah. Kon watèe meulahé nyang mantong tabaca. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Lam kitab Al-Barzanji na nyan. Lam Barzanji nyan. Alah, oi. Ada ya? Nyan. Aminah baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan, baca-baca nyan. Kemudian tenang ju batin Aminah, tenang ju batin Aminah, tenang batin Aminah. Tak lama kemudian Allah utus empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Nabi. Tuh, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau geukheun dalam Durrul Mustafa, kemudian geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua. Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan. Nyan tacok peuet, meunyoe tacok peuet tamong dua, tacok dua hana roh peuet. Iteubiet phon Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe." "Gét, Nek." "Aminah, tidak ada wanita yang paling istimewa di dunia ini selain engkau, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin." "Alhamdulillah, Nek." "Tuwah that tuboh gata Aminah?" "Alhamdulillah." Duduk Aminah di sisi kiri, sisi kanan Aminah. Kemudian teubiet Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi-nabi nyang laén? Kon na nabi-nabi nyang laén na inong cit? Bahkan na dua, na lhèe droe sapo? Kenapa harus Siti Sarah? Dua alasannya. Karena pertama, karena Siti Sarah nyoe karena Nabi tanyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe. Hana lam donya ureueng inong nyang sayang lagèe Sarah keu lakoe. Hana. Nyan. Ét na sayang Siti Sarah keu lakoe, geuteujeuet yue meukawen lakoe sidroe teuk. Itanyoe ibu dah teujeuet yue. Nyang keu. Teuk bèk meudaleh-daleh teuk. Pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi, pakon hana lôn. Nyang keu meudaleh nyoe. Ibu-ibu, itanyoe bèk tayue lakoe tanyoe meukawen, barô reuncana keuneuk meukawen ka tasah parang rumoh. Ha kan? Barô reuncana ka diasah parang, ka tasah parang. Tapi Siti Sarah geuyue Nabi Ibrahim meukawen, geupaksa lom. Bang Him. Ayo bahasa tanyoe. Bang Him. Sarah. Kawinlah abang satu lagi, Bang. Ai, pakon nyoe Sarah? Beungèh kah bak lôn? Kon beungèh, Bang. Sayang ku tengok engkau, Bang. Abang butuh anak untuk menyambut tongkat estafet abang di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang. Kawin, Bang, satu lagi, Bang. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn ka jeuet kah inong lôn, Sarah." "Bèk, Bang, bang meukawen saboh teuk." "Bèk, Sarah, jeuet." "Bèk, bang meukawen saboh teuk." Kon, "Bang meukawen saboh teuk." Dipaksa. Pakon inong lôn Teungku hana lagèe Siti Sarah Teungku? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom yue reuncana cit kana. Cuman yo siribèe, galak 100, yo siribèe. Ramé ureueng agam nyang kaya keuneuk meukawen saboh teuk tapi hai angot awaknyoe. Awaknyoe bah ubi, takot nyoe. Oh. Iteumé marit hana teumé seuôt tanyoe. Ka deungoe dak, ka deungoe dak. Apa dah kheun lah. Woi, nong cit ka lagèe nyan jih. Le kosakata jih tanyoe agam. Mang peuleueh pulsa awak nyan di bidang nyan. Unlimited. Dah ya? Mari kita persoalan dasar. Bang meukawen, bang? Bèk, bang meukawen. Kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah memerintahkan ku nikah Sarah, kau cari jodohkan buat aku, kau cari perempuan untuk aku. Oke, bang. Mita lé Siti Sarah watèe nyan. Meurumpok watèe nyan Siti Hajar. Hajar. Nah, lôn makcik. Ika ka tem meukawen ngon lakoe makcik. Mumang cit Hajar watèe nyan. Nyoe peue nam paki rang lakoe. Ka tem meukawen ngon lakoe makcik kah? Kawen paki makcik. Meukawen om, meukawen pura-pura, maté nong kah? Manjeuet makcik-makcik, meunyoe hana jeuet nak kubakak kah? Kan nyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik lôn, makcik pat dua-dua tanyoe inan. Kah tiga, makcik tiga. Tiga goe woe rumoh kah, tiga goe woe rumoh makcik, peue teuma? Dua-dua tanyoe. Na habéh hi. Dua-dua na. Mak makcik. Pajan makcik jinoe ju. Ka jeuet meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar soe? Siti Sarah. Peurumoh tuha. Inan keuh phon na subang bak ureueng inong. Nyan hana pakèk subang inong. Keupeue subang inong, inong pakèk jilbab? Kira jih subang nyan supaya lagak lam kama deuh lé kadang lé lakoe. Ah, kau pakèk subang ni Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti. Kan? Maka ina subang. Maka tanyoe inong pakèk subang jeuet lagak idih kalau lé lakoe, bèk pukong lagèe iték ie. Kong dan lagèe nyan. Itanyoe kon hana subang kakak. Awai na subang ka beh peubloe lé ayah i. Trok jinoe hana igantoe. Oh, brok akai awak nyoe. Jeulamé tacok. Nyoe ibu-ibu, nyang meuutang-utang jeulamé awak nyoe. Lakoe tanyoe awai nyang meuutang-utang jeulamé tanyoe gohlom ibayeue trok jinoe, woe inoe teuk nyan ju lakèe lé. Bèk biasa. Bayeue. Nyang lé. Bak dilèe kon meunyoe lakèe jamé kon mudah nak jagai lakèe kon. Kajok ju ilèe singoh tapiké keunoe. Dang le taoh. Tuk bayeue utang ya ka jeulamé lé. Akhé buet ka ngon tanyoe meukawen mutang. Ka lahé cucoe hana bayeue lom. Anteuk woe inoe anteuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Jikon pura-pura teungeut cit lakoe tanyoe anteuk peugo. Ui. Nyang peuet manyam roh nyan pat. Aneuk péng nyoe pajan cit na. Ka lahé cucoe-cucoe ka. Ka teuingat ka mantong kiban teuingat ata lôn. Ting dong. Toh nong. Bèk ilèe. Lakèe, apak bayeue. Meunyoe hana ipeuidin lé inong tanyoe jeulamé nyang untuk tanyoe, maté tanyoe, tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bèk tapiké nyan ata tanyoe. Ata inong lôn teungku, ata inong lôn, ata lôn, ata lôn, ata inong lôn. Oh, hai tem. Ata tanyoe item ata inong. Meunyoe ata inong, hai tem ata tanyoe. Bèk moyang. Bayeue. Maka awak nyoe meunyoe sayang keu lakoe, lakèe bayeue. Bèk meusangkot teungoh di akhirat. Tapi meunyoe that-that sayang keu lakoe, peumeu'ah aju. Peumeu'ah aju. Sayang tanyoe jok kalon lakoe tanyoe bak meumita keu tanyoe beungoh jak seupôt diwoe hana ipeuduli. Nyang sibuk ngon proyek, nyang sibuk ngon caleg. Kalon sayang. Iju mata-mata hai teungeut-teungeut malam. Bak mita péng 200, 500 rubèe. Demi keu tanyoe. Ujoe keu kalon lakoe tanyoe watèe ih malam titeungeut malam. Ujoe kalon, bak ie meukeureuja, ujoe kalon. Na lagèe rupa ureueng lah. Nyoe woe inoe teuk ujoe peurati, woe. Woe inoe teuk kon, ujoe kalon. Ka iteungeut lakoe tanyoe, ujoe putôh muka tanyoe bak lakoe tanyoe. Ujoe kalon, ujoe putôh, ujoe kalon. Beutôi dak kalon, ujoe kalon. Janggot ka meusipreuk. Misé ka sineuk-neuk saho. Mata siblah teuhah, siblah teupet. Babah teuhah. Meugoe-goe lom. Nyan pakon uap kelelahan di siang harinya bekerja. Makanya kakak ibu tuan ban bandum kon, dub nan takalon, "Ah, ya Allah, Tuhanku, lagèe nyoe ko lagoe lakoe lôn." Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Tanyoe awai dah mulai nyoe. Po 11 dah woe. Dah ya. Dah, nyoe lah nasihat tu. Nyoe lahé gohlom jih, oh. Jadi likot nyan lahé teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun nyan teungku pakon jeuet keu bidan Nabi. Fir'aun hantom teumé éh ngon Asiah. Geuhnyan jih, seulama Fir'aun nyan mengakui Asiah itu istrinya, tak pernah sekalipun Asiah dapat disentuh oleh Fir'aun. Sabab jih meunoe kakak, bék awak nyoe pike Fir'aun nyan inong jih Asiah dong, inong Fir'aun nyan ramé. Soe nyang meukaleueng bak rot, meukeunong bak até Fir'aun, nyan inong jih ju. Walaupun inong gob. Galak Fir'aun ikalon sidroe aneuk inong nyan, ikheun bak peungawal jih, "Nyan nyang lewat noe inong lôn." Lakoe jih tuan, kiban, lakoe jih cikiek meumaté. Icok inong nyan mé bak istana, peugöt kamar laén. Lakoe ka keumeulang-lang puana inan. Kok ramé cit Fir'aun-Fir'aun jinoe nyang lagée nyan. Pantai kalau nyang meulaén. Lagée nyan. Jadi meurumpok inoe lagak biôk nyan jih keu inong jih, meurumpok inoe lagak. Keubeutulan aneuk gadih nyang meurumpok paleng lagak watée nyan Siti Asiah. Diambilnya oleh Fir'aun, dipaksa mé bak istana. Asiah dididik oleh orang tuanya untuk taat beragama. Maka Asiah berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun, termasuk Masyitah. Geuhnyan. Maka jih kon Asiah nyan lé ibadat lam kama, meunyoe ibuka pintoe lé Fir'aun jak kalon Asiah, Allah tôp pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Hana deuh. Lagée nyan kalon Asiah, hana deuh, teutôp. Meunyoe teutôp meugadôh teuk Fir'aun, geupeugöt Asiah laén lé Allah Taala sidroe teuk dari syaitan. Rak sama cit ngon Asiah jih bunoe. Nyang deuh ikalon lé Fir'aun nyan keu Asiah syaitan nyoe. Maka i Fir'aun iéh sabe nyang kon ngon Asiah syaitan nyoe. Simalam iéh ngon Asiah nyoe bunoe, 44 uroe Fir'aun nyan deumam sijuek. Ngon syaitan taéh. Meungon inong tanyoe nyang jareueng man luwa putôh cit bulée idong tanyoe mah. Nyang kan? Maka i Fir'aun nyan watée keuneuk buka pintoe kama Asiah, watée keuneuk tamong lam kama Asiah, Asiah meupikiran, "Kutamong keunan 44 uroe mak bak kutanggong, ha, ya kuat tanggong lôn." Ai tamong lam kama laén. Maka jih Asiah nyan seulamat. Maka jeuet keu bidan Rasulullah. Dan Rasulullah. Dah. Duek Siti Asiah di likot. Kemudian teubiet nyang keudua yaitu Siti Maryam. Siti Maryam tu ibunda Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi sudah diapit oleh empat orang wanita istimewa ini, bak watée nyoe keu ibu bapak ngon izin Allah, Allah muliakan Siti Aminah, kemudian geupeuduek lé Allah Siti Aminah dalam cahaya. Makna jih, cahaya nyan dibalut tuboh Siti Aminah. Ketika ka dibalut tuboh Siti Aminah, ibu bapak, proses pembedahan, bedah sesar ketika itu berlaku. Geuplah keu watée nyan. Na nyang peugah rot lambung kanan, ada yang mengatakan melalui lambung yang kiri. Ha kan? Kalau nabi nyang laén rot di bawah pusat. Kalau Nabi Muhammad itu khusus, na nyang peugah lambung kiri, na nyang peugah lambung kanan. Pokoknya kanan kiri, geuhnyan. Ka meunan lheueh nyan ibu bapak, geupeuduek selesai Nabi, ka dibadong dengan sutra yang putih sudah bersih adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gadôh cahaya bak tuboh Aminah, deuh geukalon blah neuen Aminah, Nabi sudah berada di samping kanan beliau. Aneuk lôn ka na bak sampéng neuen ulôn, dalam keadaan terbadong dengan sutra yang putih, letakkan dalam sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Angkat jaroe tanyok ateueh. Ka dalam beurjanji geukheun kon lagée nyan Nabi lahé, meugom, meunengadah mukanya ke atas. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah meugom. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi. Kadang sujud ilée nyan gom, kadang gom ilée nyan baru sujud. Pak kutu'oh tanyoe-tanyoe hana inan. Lagée nyan. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi ketika itu apa? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi tanyoe yang mulia. Yang doa nyoe ibu bapak pujian ini, takbir ini kita pakai dalam doa iftitah di ketika kita sebelum membaca surah Al-Fatihah dalam seumayang. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi aneuk miet yang bisa marit nyoe seubeutôi jih ramé. Nyang ban lahé bisa marit termasuk Nabi Muhammad, Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kalau ureuëng biasa nyang hana geuangkat lé Allah jeuet keu nabi, saksi Nabi Yusuf. Nyan bisa marit mantong aneuk miet. Kemudian lé nyan Jarjis. Jarjis nyoe soe? Yaitu saksi daripada Juraij, teman daripada Juraij. Yaitu Jarjis. Juraij nyoe sidroe aneuk muda yang begitu tampan, ibadahnya kuat. Kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan bandum teungoh mangat di ibadah-ibadah Juraij. Trok mak gobnyan jak saweue gobnyan bak teumpat ibadah. Ihôi lé mak, tapi hana ideungoe, pakon? Juraij teungoh seumayang. "Juraij, mak i luwa neuk." Meubaten Juraij, "Mak lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn." Hana iseuôt. Akhé jih mak woe. Singoh beungoh balek, hana iseuôt cit teungoh seumayang. Lusa woe, balek lam uroe nyang keu lhée. "Juraij, sudah 3 hari mamak datang kepadamu, tapi tak menjawab sepatah kata pun. Mak di luwa neuk." Tapi Juraij teungoh seumayang. Watée nyan keu mak weueh até bak Juraij. "Ya Allah, tunjukkan dalil kepada Juraij bahwa aku orang tuanya, ya Allah." Bak watée nyoe keu ibu bapak Allah peudeuh dalil bak Juraij, walaupun dia ahli ibadah. Nyoe maka ya abang-abang lôn tuan ban bandum, walaupun tanyoe ureuëng nyang meuileumé, walaupun tanyoe ureuëng malém, walaupun tanyoe ureuëng nyang abid, ureuëng nyang toe ngon Tuhan, meunyoe tapeuweueh até mak tanyoe, tapeuweueh até yah tanyoe, maka Allah akan menunjukkan dalil bahwa kita sedang bersalah ketika itu. Maka bék meuwayang ngon mak. Doa mak nyoe kon hana hijab kepada Allah untuk tanyoe aneuk. Murka orang tua itu dapat mengundang murkanya Allah. Lagée nyan. Makanya ibu-ibu, adik-adik, tuan ban bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, beuingat-ingat. Nyoe mangat bagah lé. Ya Allah. Huh. Nali dong. Jadi, kon awak gampông nyan ka habéh menceritakan tentang Juraij nyoe malém. Juraij nyoe teuga ibadah, doanya diijabah oleh Allah. Sampai seorang wanita yang ketika itu rupanya begitu cantik, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Soe nyang awak nyoe peugah nyang teuga ibadah na? Keu inong nyoe. Juraij. Juraij nyan teuga di ibadah yoh gohlom meurumpok ngon lôn. Kalau ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadahnya akan kalah ketika dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureuëng gampông, "Oh, bék kamoe ayang pih, nong. Nyang kon buet-buet meuayang Juraij nyan, meunyoe kamoe cit galak kamoe keu kah." Tapi nyan Juraij hana peugah ujoe. Tak tanda, boh, tak tanda, tak tanda, tak tanda. Beudôh inong nyoe beurangkat dan gubuk Juraij. Jak daya jak rayu Juraij. Sampai-sampai seuheulai beunang pun tak ada pada tubuhnya. Tapi Juraij hana geupeuduli. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek inong-inong ipeugah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iduek inong, "La ilaha illallah, la." Nyan Juraij, meunyoe tanyoe, ka keumah, ha? Akhé jih beungéh inong nyoe bunoe kareuna hana jipeuduli lé Juraij. Beudôh cok bajée, cok mandum, keumudian beurangkat. Meurumpok ureuëng rabé kaméng. Ma ureuëng rabé kaméng. Nangka nyoe cit kaméng ikalon. Deuh nyan. Peue? Peuseuleusai ju inan. Akhé meungandong inong nyan. Meunan lheueh lahé aneuëk dari inong nyan, imé bak peukan, imé bak pasar. Nyoe keuh nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij, nyoe aneuëk Juraij. Awak nyoe peugah Juraij nyan taat bak Allah, nyoe keuh nyoe buet Juraij bak lôn nikeue ni. Akhirnya beudôh aneuëk-aneuëk muda ureuëng-ureuëng tuha jak reuloh rumoh Juraij, memukul Juraij. Ketika kayu besar ingin menghantam kepala Juraij, diangkat tangan Juraij ketika itu, "Pak, peusalah lôn? Keupeue Pak poh lôn?" Pura-pura taat kah Juraij, buet kah meujahanam padahai. Peue buet lôn? Jih aneuëk ka lahé gara-gara buet kah. Pak, nyoe dak kumeusumpah that laôt darat, Pak, hana Pak patéh nyang kon aneuëk lôn. Tapi, lôn lakée bak awak nyoe, bi watée lôn 5 minét untuk tatanyong bak aneuëk seubeutôi soe seubeutôi ayah. Nyan ma leubeh Juraij. Ha? Bi watée 5 minét, tueng ie seumayang, seumayang Juraij watée nyan. Yue mé keunoe aneuëk, mé keunoe aneuëk. Imé aneuëk, geuteugon lé Juraij watée nyan bak pusat aneuëk nyan. Nyan ka meudarah-darah Juraij, ipoh lé awak nyoe. Kheun lé Juraij, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abuk." Nyak, kau peugah lé soe yah kah, that jra keu gara-gara kah. Ancu rumoh-rumoh lôn gara-gara kah lahé. Poh lôn lé awak nyoe, seubeutôi soe ayah kah. Tiga mutan, "Ya ghulam, qul man abuk." Kau peugah tiga soe nan ayah kah. Aneuëk nyan nyang mantong ban lahé mantong mirah iseuôt watée, "Ayah lôn kon nyang tukang rabi keu pulan, rabi kaméng gampông pulan ni." Awak gampông bai deungoe nyan meukalon-kalon teuk bak sabe-sabe droe. Gah lé Juraij, "Oh, kon lôn, oh, kon lôn," nyang keu awak nyoe meu'en poh-poh ju, nyoe ka lagée nyoe peue lom. Nyang tukang rabi kaméng, ah. Si inong nyoe hana lé nan. Beurangkat. Nyang peureulée tapeugah inoe peue? Aneuëk nyoe mantong bisa berbicara. Nyang keudua, peue nyang peureulée tasampaikan inoe? Tanyoe sidroe aneuëk jangan sekali-kali membuat orang tua kita nyoe weueh até bak tanyoe, bang. Bék sagai-sagai. Ingat, ureuëng malém dipeuweueh até ureuëng tuha, berkah ilmunya akan hilang. Dub ureuëng malém, ma meunyoe teukeudi hana malém peue lom? Model-model tanyoe dipeuweueh até mak tanyoe, pempong udeb siumu masa lam donya. Hana teunang kehidupan tanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Kemudian Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril ke dalam kitab berjanji meunoe kheun, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatu lil alamin." Baru Nabi geujok bak mak Nabi, Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuman beberapa hari saja, kemudian Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yaitu yang dimerdekakan, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, kemudian tak lama kemudian barulah Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian 4 tahun Nabi bersama Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda Nabi kita tercinta. Umu 4 thon Nabi meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai nek. Saboh riwayat peugah, umu 2 buleuen lam kandong meuninggai ayah, umu 6 thon meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek. Hana treb lé nyan tinggai keu Nabi tanyoe dengan paman atau abang ayah beliau Abu Thalib. Tinggai ngon Abu Thalib bak watée nyan Nabi, sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi disayangi oleh Abu Thalib, lebih sayang kepada Nabi dibandingkan kepada anak pribadinya sendiri, anak kandungnya sendiri. Nyoe ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Nabi pih ka lahé ibu bapak, meukawen pih ka lheueh ngon Khadijah nyoe. Kemudian lé nyan cerita biet-biet sapeue lôn sampaikan, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn marit tupéh até, nok lôn lakée meu'ah beurit dan